с радостью отмечаю тот факт, что для меня это праздничное явление, встреча с вами. სიხარულით აღნიშნავ იმ ფაქტს, რომ ჩემთვის ეს სადღესასწაულო მოვლენაა თქვენთან შეხვედრა. Причина простая. Есть какое-то внутреннее, очень большое удовлетворение от того, что Кришна разрешает быть с вами и таким образом приобщиться, что ли, вот к вашему духу, к вашему храму божества. Я очень люблю ваши божества, они такие удивительные. შინაგანად ძალიან დიდ კმაყოფილებას გრძნობ, რომ კრიშნა საშუალებას მაძლევს თქვენთან შეხებაში ვიყო თქვენს ღვთაებებთან, ძალიან საოცარი ღვთაებები გყავთ. И все, что я хочу, это только одно, чтобы сегодняшняя вот эта ситуация оказалась полезной для вас и для меня тоже. რაც მე სურს არის ერთი, რომ დღევანდელი სიტუაცია იყოს სასარგებლო ჩემთვისაც და თქვენთვისაც. Для этого, для любви нужны двое. Если нет двоих, то любовь не проявляется. სიყვარულისთვის ორია საჭირო, ორი თუ არ არის, სიყვარული არ ვლინდება. Дело в том, что я попрошу вас тоже, если можно, благорасположение от вас. თუ შეიძლება თქვენგანაც მოვითხო უკეთილგანწყობას. Да, именно так, благодарю вас. Примите мое признание, пожалуйста. Я с радостью констатирую, что вместе с вами изучить какой-то один или несколько стихов Шримад Бхагаватам для меня это большая удача. მიიღეთ ჩემი აღიარება. მე სიხარულით ვამბობ, რომ ჩემთვის დიდი იღბალია თქვენთან ერთად შევისწავლო შრიმად ბჰაგავატამის ლექსები. Благодарю. Ом Яна Симбантася Гянанджана Шалакаям Чакшурун Милитамина Тасмай Шри Гураве Намаха Шри Чайтанья Манопиштам Стапитам Ена Бхутаре Сваям Рупах Кадмахьям Дадати Свападатикам Принядапи Суничена Тарурапи Схишна Амани Манадена Киртани Садахари. Известно, что милостью духовного учителя немой может стать великим оратором, а хромой перейти через горы Гималаи. ცნობილია, რომ სულიერი მოძღვრის წყალობით მუნჯი შეიძლება დიდი ორატორი გახდეს, კოჭლი კი ჰიმალაის მთებს გადალახავს. Поэтому я благодарю Бога за то, что у меня есть духовный учитель, так же, как и у вас. И, может быть, все у нас получится. ამიტომაც ღმერთს მადლობას ვუხდი, რომ მე სულიერი მოძღვარი მყავს ისევე როგორც თქვენ და იქნებ ყველაფერი გამოგვივიდეს. Окей. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Это Бхагавата Пурана сияет словно солнце, и она зашла сразу после того, как Господь Кришна, а вместе с ним религия, знание и прочее удалила свою обитель. ეს ბჰაგავატა პურანა მზესავით ანათებს და ის მას შემდეგ გამოვიდა, რაც უფალმი კრიშნა რელიგიასთან, სოდნასთან და სხვა დანარჩენთან ერთად თავის სამყოფელში წავიდა. Эта Пурана принесет свет людям, утратившим способность видеть непроглядное невежество векали. ეს პურანა მოუტანს სინათლეს ადამიანებს, რომლებმაც
დაკარგეს ხედვის უნარი კალის ეპოქის უკუნით წყუდიათში. И вот сегодня у нас есть возможность изучать из песни 7 главы 1, текст 6. Эта глава называется «Господь ко всем относится одинаково». ახლა კი ჩვენ საშუალება გვაქვს შევისწავლოთ მე-7 სიმღერის პირველი თავიდან მე-6 ლექსის ამ თავს ქვია უფალს ყველას მიმართ ერთნაირი დამოკიდებულება აქვს. И так говорится, что если любишь человека, люби его собаку тоже. რა თქმა უნდა, თუ ადამიანი გიყვარს, მისი ძაღლით შეიყვარეო. Если мы действительно хотим быть преданными, нам необходимо настроение Верховной Личности Бога перенять для себя и пробовать, но раз полюбить действительно всех, кто передвигается, кто двигается. Это творение, которое Он любит одинаково. ჩვენ თუ ერთგულები ვართ, უნდა ვცადოთ, რომ გადმოვიღოთ უფლის განწყობა და მასავით ყველა შევიყვაროთ ამ სამყაროში. Дело в том, что мы часто выбираем этого люблю, этого не люблю. Но в Кришне все живые существа играют свои отличные роли. И на сцене материальной природы нет лишних. Все они заняты по воле Верховной Личности Бога. საქმე იმაშია, რომ ჩვენ მივირჩევთ ეს მიყვარს, ეს არ მიყვარს, თუმცა უზენაესი უფალი სხვაგვარად აღიქვამს ყველას მისთვის, ყველა ძვირფასია და ამ პლანეტაზე არავინ არ არის ზედმეტი. И нам нужно научиться видеть его глазами сцену материальной природы. და ჩვენ უნდა ვეცადოთ ვისწავლოთ მისი ჩანაფიქრის დანახვა материалურ ბუნებაში. Это просто сценарий, который он разыгрывает в соответствии с нашей кармой, и в то же время подкладывает нам какие-то раздражающие нас факторы, которые заставляют задуматься, правильно ли все происходит. ეს არის სცენარი, რომელიც თამაშდება ჩვენი კარმის მიხედვით. ამასთან ერთად გარკვეული გამაღიზიანებელი ფაქტორებიც ჩნდება ჩვენს ცხოვრებაში, იმიტომ რომ გავიგოთ, მივხვდეთ, სწორად მიდის ყველაფერი ჩვენთან თუ არა. И вот мы являемся как раз продуктом этого его хитрого раздражения. Мы задаемся вопросы, Кришна потом посылает тех, у кого есть ответы. ამგვარად ჩვენ, როდესაც კრიშნა აშმაკურად გვიწყობს ჩვენ ამ გამაღიზიანებელ ფაქტორებს, ჩვენ გვიჩნდება შეკითხვები, ამ დროს კი კრიშნა გვიგზავნის სულიერ მოძღვარს, რომელიც ამ შეკითხვებზე გვპასუხობს. Это удивительное проявление такой декадности по отношению к душе. Это он позволяет, разрешает нашим чувствам, нашему уму, разуму, сердцу, разрешает быть свободным в мире. ამგვარად უფალი სინამდვილეში საოცარი დამოკიდებულება ესწრაფვისა, რადგან ჩვენ გვაძლევს საშუალებას, რომ თავისუფლები ვიყოთ. Окей. Текст 6. Ниргунопи хиаро вяктум агава пракритева самая гунам аишьям бадхья бадхакатам гатаха. Перевод. Господь Вишну, личность Бога, выше любых материальных качеств, поэтому его называют ниргуной, не имеющим свойств. Он нерожденный, а значит, у него нет материального тела, из-за которого возникают привязанности и ненависть. Хотя Господь неизменно трансцендентен, с помощью своей духовной энергии Он появлялся в этом мире, выступал в роли обыкновенного человека, исполняя те или иные обязанности, словно простая обусловленная душа.
თარგმანი მთების უზენაესი პიროვნება, ვიშნუ, ყოველთვის ტრანსცენდენტურია მატერიალური თვისებების მიმართ და ამიტომ მას ჰქვია ნირგუნა, ანუ თვისებების მოკლებული. ვინაიდან იგი არშობილია, მას არ გააჩნია მინჯაჭულობასა და სიძულვილს დაქვემდებარებული მატერიალური სხეული. მიუხედავად იმისა, რომ უფალი ყოველთვის მატერიალურ ყოფიერებაზე მაღლა დგას, თავისი სულიერი ენერგიით იგი ამ სამყაროს ევლინება და ჩვეულებრივი მოკვდავივით, განპირობებული სულივით ასრულებს ადამიანურ მოვალეობებს და ვალდებულებებს. Комментарий его божественной милости Бхактивиданты Свами Шилы Прабхупады. Так называемые привязанность, отрешенность и всевозможные обязанности относятся к материальной природе, которая представляет собой энергию, исходящую от верховной личности Бога. Поэтому, когда сам Господь не сходит в материальный мир и действует в нем, он сохраняет свое духовное положение. Хотя на материальном уровне его деяния кажутся различными, с духовной точки зрения они абсолютно едины по своей природе. На секундочку. Окей. Стало быть, тот, кто заявляет, стало быть, тот, кто заявляет, что будто Верховный Господь к кому-то относится враждебно, а к кому-то дружелюбно, приписывает ему недостатки, которых у него нет. В Бхагавад-гите 9.11 Господь ясно говорит: «Аваджананти мам мудха манушитанум ашитам». Глупцы смеются надо мной, когда я не схожу до образа человека. Когда Кришна появляется на Земле или на любой другой планете материальной вселенной, его тело и качество не претерпевают изменений, они становятся духовными. Господь никогда не попадает под влияние материальных качеств. Но хотя он свободен от их влияния, кажется, будто они воздействуют на него. Мнение основано на том, что, кажется, называют аропитой, приписыванием несуществующих свойств. Сам Кришна говорит «Джанма карма чамедьям». Все, что он делает, трансцендентно и потому не имеет никакого отношения к материальным качествам. Одну секундочку. Эвам йоветти татаха. Только преданные способны по-настоящему понять его действия. На самом деле Кришна не бывает пристрастным. Он всегда ко всем относится одинаково. Те же, чье зрение несовершенно и осквернено влияние материи, приписывают Кришне материальные качества, однако так поступают только мудрые, глупцы. Когда человек обретает способность понимать все, как есть, он вручает себя Господу и избавляется от материальных качеств ниргуна. Потому что, поняв деяния Кришны, человек одухотворяется, а тот, кто одухотворен, достоин жить в духовном мире. Тяктва дехам пунарджанма наима эйсорджуна. Тот, кто по-настоящему остеряние Господа, оставив материальное тело, перенесется в духовный мир. Ом агьянти мирант сягьянанчан шалака чакшуру мидамина тасмай шибураве махам. Триняда писани чатара писа хишнуна аманина манайна киртани сада пари. Господь Вишну, Бога, личность Бога, выше любых материальных качеств. Поэтому его называют ниргуна, не имеющий свойств. Он нерожденный,
а значит, у него нет материального тела, из-за которого возникают привязанности и ненависть. Хотя Господь неизменно трансцендентен, с помощью своей духовной энергии Он появлялся в этом мире и выступал в роли обыкновенного человека, исполняя те или иные обязанности, словно простая, обусловленная душа. Я думаю, что у каждого присутствующего есть, да, этот перевод на грузинском языке. Если вы позволите, я какое-то свое впечатление, которое мне удалось получить, этим поделюсь с вами. Хорошо? Можно вот так? თუ უფლებას მომცემთ, ალბათ ყველას გაქვს თარგმანი ქართულ ენაზე და მე გაგიზიარებთ ჩემს შთაბეჭდილებებს, რაც წავეკითხეთ ამასთან დაკავშირებით. Да, благодарю вас. Вот здесь очень четко говорится о том, что он выше любых материальных качеств. Смотрите, это в гунах материальной природы. Здесь говорится о ниргуне, не имеющем свойств. Ниргуна, не имеющем свойства. Очень интересное заявление, правда? აქ ძალიან საინტერესო განაცხადია, რომ უფალი არის ნირგუნა, მას არ აქვს მატერიალური თვისებები. А что это значит? Что все пропитано чистой любовью. ეს იმას ნიშნავს, რომ ყველაფერი წმინდა სიყვარულითაა გამსჭვალული. Обратите, пожалуйста, внимание на то, что здесь материальные качества, они, естественно, в шизоидном мире находятся, да, в двойственности, в дуализме. А не имеющие свой ниргуна, это выше, эти гун природы. ყურადღება მიაქციეთ, რომ ეს მატერიალური თვისებები არის ორმაგობის სამყაროში. ნირგუნა კი სხვა ბუნებაშია. И здесь очень важный момент в чем? Шрила Прабхупада подчеркивает, что все, что происходит здесь, в этом материальном мире, на сцене этой природы, оно пропитано дуализмом. Но Кришна сохраняет за собой право оставаться трансцендентным по отношению к этому материальному миру. Что значит трансцендент? საქმე იმაშია, რომ მატერიალურ სამყაროში ყველაფერი გამსჭვალულია ორმაგობით, თუმცა როცა კრიშნა აქ ევლინება, ის რჩება ტრანსცენდენტული ამის მიმართ. და რას ნიშნავს ტრანსცენდენტული? Это значит абсолютно независимо от материальной природы. ეს იმას ნიშნავს, რომ ის საერთოდ არ არის დამოკიდებული მატერიალური ბუნების გუნებზე. И все пропитано любовью. და ყველაფერი სიყვარულით არის გამსჭვალული. И никакой другой начинки здесь нет. და სხვა არანაირი შიგთავსი აქ არ არის. Представьте это сейчас, допустим, да, вот в этом данном моменте. Попробуем просто, не проявляя фамильярности, я вас очень прошу об этом, поучаствовать в маленьком эксперименте. და მე ახლა გთხოვთ ყველას, რომ ფამილიარობა არ გამოვავლინოთ და პატარა ექსპერიმენტში მივიღოთ მონაწილეობა. В каждом сердце есть любовь. ყველას გულში არის Проявленная или не проявленная. ყველას გულში არის სიყვარული, გამოვლენილი ან გამოულენელი. Поэтому вот есть предложение, да, из сердца, минуя ум и чувства, просто вот помахать Господу руками, вот так. ამიტომაც მაქვს შემოთავაზება, რომ გულიდან ჭკუის და გრძნობების მიღმა უბრალოდ ხელი დაუქნიოთ უფალს. Но с любовью. მაგრამ სიყვარულით. Что происходит? Если мы это делаем с позиции материальной природы, в любой гуне природы, это оскверняет нас. Почему? Мы действуем телом. Но в другом случае мы действуем через тело.
совершенно разная форма жизни. თუ ჩვენ ამას მატერიალური ბუნებით ვაკეთებთ, ეს ჩვენ გვაბინძურებს, რადგან სხეულით მოქმედებთ, მაგრამ თუ ბუნების მიღმა ვაკეთებთ, სხეულის გარეშე მოქმედებთ სხვა სფეროში. Шрила Прабхупада подчеркивает, что материальный мир, он обусловливает человека любовь и ненависть, а вот духовный мир, он другой, совершенно другая форма жизни. პრაბჰუპადა ამბობს, რომ მატერიალური სამყარო ახდენს განპირობებას ცოცხალი არსებების სიყვარულით და სიძულვილით, მაგრამ სულიერი სამყარო სრულიად სხვანაირია. И Шрила Прабхупада подчеркивает, что сам Кришна говорит, «Джанма карма чамедьям», все, что он делает, трансцендентно, и потому не имеет никакого отношения к материальным качествам. თავად შრილა პრაბჰუპადა ამბობს, რომ თავად კრიშნა უსვამს ხაზს ბჰაგავად გიტაში, რომ რასაც ის აკეთებს ტრანსცენდენტულია და არანაირი материალური თვისება მასში არ არის. Эвам йогэчи татватаха, только преданные способны по-настоящему понять его действия. მხოლოდ ერთგულებს შეუძლიათ გაიგონ ნამდვილად მისი ქმედებები. Как это возможно? Для этого нужна практика. Люди, давайте попробуем просто отнестись к другим живым существам так, как рекомендует здесь. Люди, вы такие удивительные, такие замечательные. Кришна вас всех очень любит, и я хочу делать то же самое, не выбирая из вас. და როგორ შეგვიძლია ეს გავაკეთოთ? ეს შეგვიძლია პრაქტიკით გავაკეთოთ, რომ მოვიქცეთ ისე, როგორც აქ წერია. ადამიანებო, თქვენ ძალიან საოცრები ხართ, კრიშნას ძალიან უყვარხართ თქვენ და მეც ვირჩევ, რომ მასსავით გავაკეთო და არა მოგირჩიოთ არც ერთი თქვენგანი. У многих людей Кришна был, даже когда он присутствовал здесь, скрыт. Он был открыт только для преданных. ბევრი ადამიანისთვის მაშინაც კი როცა კრიშნა აქ იმყოფებოდა, კრიშნა მათთვის დაფარული იყო. ის მხოლოდ ერთგულებისთვის იყო გახსნილი. То есть он оставляет за собой право, кому открываться, а кому нет. ანუ ის იტოვებს უფლებას, ვის გაეხსნას და ვის არა. Бхагавад-гите 9.11 Господь ясно говорит: «Аваджнанти мам мутха манушим танум аштритам». Глупцы смеются надо мной, когда я не схожу до Бога человека. ბჰაგავად გიტაში ნათლად ამბობს უფალი, სულელები დამცენიან, როცა ადამიანის ფორმით მოვდივარ აქ. Это их заставляет так проявлять себя ложное эго. Посмотри, пожалуйста, даже мы, обусловленные души, такие разные. რომ დავაკვირდეთ ჩვენს განპირობებული სულებიც კი რამდენ განსხვავებულები ვართ ერთმანეთისგან. У кого-то очень сильный разум, у кого-то чувство, кто-то проявляет какое-то мистическое могущество. Это так удивительно. ვიღაცას ძალიან ძლიერი გონება აქვს, ვიღაცას ძლიერი გრძნობები, ვიღაც რაიმე მისტიკურ ძლევამოსილებას ავლენს, ეს ისეთი საოცარია. И если аналогом попользоваться от всего сердца, то мы придем к выводу, что Кришна имеет право также проявлять какие-то свои достоинства и вводить в заблуждение тех, кто сейчас не имеет милости, чтобы он не проявился. Вот так. ჩვენ გონებას გამოვიყენებთ მიუხედავად რომ კრიშნას აქვს თავისი ტრანსცენდენტული თვისებები და ის ირჩევს ვის გამოავლინოს ეს თვისებები და ვის არა. Шрила Прабхупада говорит о том, что мы, как правило, имеющие материальные качества, присваиваем свое представление о том, как это может быть проявлено в Боге, а наше представление обусловлено материальной природой. პრაბჰუპადა ამბობს, რომ ჩვენი წარმოდგენები გვაქვს ღმერთში როგორ იქნება გამოვლენილი, მაგრამ ჩვენი წარმოდგენები განპირობებულია მატერიალური ბუნების ბუნებით.
И это называется особым словом муки, глупцы. და ამას ეწოდება განსაკუთრებული სიტყვა მუდჰი, ან სულელი. Посмотрите, пожалуйста, может ли человек, который борется за выживание, каждый день зарабатывая на кусок хлеба, понять, как живет олигарх? დააკვირდით ახლა ადამიანი, რომელიც სიცოცხლისთვის ცხოვრობს გადარჩენისთვის და ყოველდღე ცდილობს გამომუშავებას რაღაც საკვებისთვის თანხა რომ იშოვოს, როგორ მიხვდება ის ადამიანი, როგორ ცხოვრობს олигархи? У него всегда будет одна призма, своя собственная, через которую он будет разглядывать то, что он видит. მას მხოლოდ თავისი საკუთარი პრიზმა ექნება, რითიც და მხოლოდ იმის დააკვირდება ყველაფერს, რასაც ხედავს. И вот Шрила Прабхупада удивительные вещи. Он повторяет слово «ниргуна» здесь много раз. შრილა პრაბჰუპადა აქ სიტყვა ნირგუნას მრავალჯერ იმეორებს. Поэтому мне так видится, что нам необходима какая-то практика, которая постоянно возвращала бы нас к ощущению ниргуны. ამიტომაც მე ვფიქრობ, რომ ჩვენ გვჭირდება მუდმივი პრაქტიკა, რომელიც დაგვაბრუნებდა ყოველთვის ამ ნირგუნას შეგრძნებაში. Способны ли мы сегодня просто так сказать человечеству: «О человечество, примите мое признание»? ჩვენ დღეს შეგვიძლია რომ უბრალოდ ვუთხრათ კაცობრიობას: "ო კაცობრიობა, მიიღეთ ჩემი აღიარება. Я ваш слуга. მე თქვენი მსახური ვარ." Можем ли мы позволить себе такую роскошь? ჩვენ შევძლებთ რომ ასეთი რაღაც ვთქვათ. Это абсолютная свобода. ეს არის აბსოლუტური თავისუფლება. Когда мы не выбираем, в каждом сердце есть Бог и есть душа. როდესაც ჩვენ არ ვირჩევთ, ჩვენს გულში არის ღმერთი და არის სული. ყოველის გულში. Поэтому Шрила Прабхупада говорит: «Тьяктваде хам пунаджанма наидмам эйсорджуна». Тот, кто по-настоящему постиг деяния Господа, оставив материальное тело, перенесется в духовный мир. ამიტომაც შრილა პრაბჰუპადა ამბობს, რომ ვინც ნამდვილად შეიცნო უფლის ქმედებები და თვისებები, როდესაც მატერიალურ სხეულს დატოვებს, ის სულიერ სამყაროში გადაინაცვლებს. Вот давайте попробуем распаковать вот это заявление. Тот, кто по-настоящему постиг деяния Господа. Вот это предложение. მოდით ახლა ვეცადოთ გავხსნათ ეს განაცხადი, ვინც ნამდვილად შეიცნობს უფლის ქმედებებს. У меня есть просьба к вам, какие варианты могут быть представлены через вас. Пожалуйста, выйдите в эфир. И мне это поможет очень сильно. თქვენთან მაქვს თხოვნა, რა ვარიანტები წარმოთქვათ, რაც დაგვეხმარება ამაში და გთხოვთ, რომ ეთერში გამოხვიდეთ. Пожалуйста. Какие у вас есть варианты? რა ვარიანტები გაქვთ? Тот, кто по-настоящему постиг деяния Господа. ვინც ნამდვილად შეიცნო უფლის საქმიანობები. Это как? ეს როგორც? Здесь нужна смелость, вежливость, простота. აქ არის საჭირო გამბედაობა, თავაზიანობა და უბრალოება. Я уверен, что у нас есть шанс. დარწმუნებული вар, რომ ჩვენ გვაქვს შანსი. Да, Матаджи, да, я Девидаси, кое-что хотел нам сказать. Да, не возьмутим одно из качеств. Простите еще раз. Невозмутим. Невозмутимый. Окей, хорошо. То есть безмятежный, да, получается?
ანუ უფალი აუღელვებელია ერთ-ერთი თვისება ის არის. Окей. Что-то еще, может быть, добавить? კიდევ რამე სხვა მარიტყვით დაამატებთ. უფალი თუ ვინც უფალი შეიცნო? Это говорится о Господе или... Здесь говорится о душе. Тот, кто по-настоящему постиг влияние Господа. აქ არის სულზე საუბარი, ვინც რომელი მას სულმაც უფალი შეიცნო ნამდვილად, ის არის აუღელვებელი. Это Ко как? всем живым По-настоящему. существам относится одинаково, Мгм. потому что видит Хорошо. во всех живых существах, видит Господа. Хорошо. Это теоретическая часть. А вот здесь же говорится постиг. Постиг. Это значит что-то другое, мне кажется. ეს თეორიული ნაწილია, აქ არის ნათქვამი შეიცნო, აქ ვფიქრობ ცოტა სხვა რამ არის ნაგულისხმელი. Он счастливый. Благодарю вас. Кто-то еще добавит что-нибудь? Пожалуйста. ბედნიერია, კიდევ ვინმე ხომ არ დაამატებთ რამეს. Нет желающих просто помочь? Не Ара- может быть. არ არის მსურველები არ არიან? Харе Кришна. А разве не говорится, А может быть, невозможно постичь? Что Окей. мы? Принимается. Хорошо. ხომ ნათქვამია რომ ვერ შეიცნო, კიდევ ვინას იტყვის. Кто больше не хочет, есть только две матаджи смелые среди всех присутствующих. მხოლოდ ორი Какой-то у გამდიდრებული. нас... Я могу понять, почему именно царица Тамара руководила Грузией. მხოლოდ ორი მატაჯი ყავს გაბედული, სხვები არ ამბობენ არაფერს. Можно я тоже? Да, пожалуйста. Такой человек во всем видит присутствие Господа, он все воспринимает как его деяние. В смысле, он видит других живых существ как проявление воли Господа. ის უფალს ხედავს ყოველ ცოცხალ არსებებში და სხვა ცოცხალ არსებებს უყურებს როგორც უფლის ნების გამოვლინებას. Хорошо, это очень здорово. Добавить еще резко, пожалуйста. ეს ძალიან კარგია. კიდევ ხომ არ დაამატებს ვინმე. А малогро Прабху ничего не добавишь? Не добавишь. Я тебе не понравился, я понял. Вот. Я А вот кто-то еще? я опять вот вспомнила, в Писаниях еще есть, что сам Кришна себя не знает. То есть каждый раз у него проявляются все новые и новые качества. И так получается, мы делаем все для того, чтобы отодвинуть себя от Кришны. გამოდის ყველაფერს ვაკეთებთ იმისთვის, რომ კრიშნას ჩამოშოროთ. Харе Кришна, можно я добавлю? Да, конечно, Мадхури. Я присоединяюсь к тому, что сказала Калинди Матаджи, да, и думаю, что можно добавить, что такой человек уже осознал свое положение слуги, и ему уже не важно, чем ему заниматься, какую деятельность осуществлять в материальном мире. Он уже просто служит другим живым существам в материальном мире, в духовном. Он как бы уже одной ногой там, другой еще пока здесь. Харе Кришна. Харе Кришна, благодарю. Вот уже теплее, теплее, теплее становится. Ну что вы как-то так не шли, наверное, сюда. Поэтому
Неужели такая прямая зависимость? აქ უფრო და უფრო თბილი ხდება. Окей. Пожалуйста, давайте еще раз прочитаем это. მოდით კიდევ Итак, წავიკითხოთ. когда человек обретает способность понимать все как есть, он вручает себя Господу и избавляется от материальных качеств, ниргу. Пожалуйста, переведите это с эмоциями. Очень важный момент. როცა ადამიანმა ხდება რა ხდება ამ სამყაროში რეალურად, ის თავის თავს უფალს უძღვნის სრულად ნირგუნას. Просто поняв деятельность, деяния Кришны, человек одухотворяется. უბრალოდ უფლის საქმიანობების გადგებით ადამიანი სულიერდება. И вот здесь один момент есть очень важный. Поняв деяния Кришны, когда он может, когда он в этом участвует. აქ ერთი ძალიან მნიშვნელოვანი მომენტია. გავიგოთ კრიშნას საქმიანობები, როდესაც ის სამაში მონაწილეობას იღებს. Тогда он чувствует это. როცა ის ამას გრძნობს. А тот, кто одухотворен, пишет Прабхупада, достоин жизнь в духовном мире. ხოლო ვინც გასულიერებულია, წერს პრაბჰუპადა, ღირსია სულიერი სამყაროში. Итак, что такое одухотворение? და რას ნიშნავს გასულიერება? Это значит только одно, что отношения между душой и верховной личностью Бога восстановлены. ეს ნიშნავს მხოლოდ ერთს, რომ ურთიერთობები სულს და უზენაეს უფალს შორის აღდგენილია. Это дальше Шрила Прабхупада говорит, что по-настоящему постиг деяния Господа, оставив материальное тело, переносится в духовный мир. Это означает только одно, что у этой души уже есть отношение с верховной личностью. ეს მხოლოდ ერთ რამეს ნიშნავს, რომ ამ სულს უკვე აქვს ურთიერთობა უზენაეს უფალთან. Постичь полностью деяние верховной личности Бога невозможно, это правда. სრულიად შეიცნო უზენაეს უფლის საქმიანობები, ეს შეუძლებელია მართალია. Но мы можем видеть и слышать верховную личность Бога. მაგრამ ჩვენ შეგვიძლია დავინახოთ და ვისმინოთ უზენაესი უფალი. И любую импровизацию, которую он допускает в своих же сценариях, мы способны понимать. და ნებისმიერ იმპროვიზაციას, რასაც ის უშვებს თავისივე სცენარში, შევძლებთ რომ გავიგოთ. То есть участие в его играх, в его деяниях, это значит ощущать себя частью духовного мира. ანუ მის გართობებში, მის საქმიანობებში მონაწილეობის მიღება ნიშნავს, რომ საკუთარი თავი გრძნობდეთ სულიერ სამყაროში. Это означает только одно, что я могу быть непонятым материально или вообще нигде и никак. ეს მხოლოდ ერთს ნიშნავს, რომ მე საერთოდ შემიძლია საერთოდ არ ვიყო არსად კავშირში მატერიალურ სამყაროში. Очень трудно различить настоящего святого и дурака. ძალიან რთულია განასხვაო ნამდვილი წმინდანი და სულელი. Оба счастливы. ორივე ბედნიერია. Только у одного трансцендентное счастье, а у другого просто замкнуло там где-то фазой. Он выключен от материального мира. საქმე იმაშია, რომ ერთს ტრანსცენდენტული ბედნიერება აქვს, ერთს კი რაღაც ფაზა გამოერთო და материалურ სამყაროშია უბრალოდ. Поэтому наша задача научиться чувствовать, видеть какие-то признаки, которые Кришна начинает проявлять. Шрила Прабхупада говорит, Кришна всегда отвечает. Значит, наша задача отношения развивать с ним.
სრულა პრაბჰუპადა ამბობს, რომ კრიშნა ყოველთვის პასუხობს. ეს ნიშნავს, რომ ჩვენი ვალია მასთან ურთიერთობები განვავითაროთ. И вот когда мы это начинаем активно практиковать, у нас появляется восстановленный духовный опыт, возрожденный духовный. როდესაც ჩვენ ვიწყებთ ამის აქტიურ პრაქტიკას, მაშინ ჩვენ აღვედგება სულიერი გამოცდილება. Иисус говорит об этом: стучитесь и откроется. Какие двери стучитесь, те откроются. იესო ამბობს ამის შესახებ, დააკაკუნეთ და გაიღება, რომელ კარებსაც უკაკუნებთ, ის გაიღება. Итак, какие двери мы стучимся в материальной природы, невежество, страсть, благо или в ниргу, душу или сверхдушу. ასე რომ საქმე იმაშია, რომელ კარებზე ვაკაკუნებთ, მატერიალური ბუნების კარებზე, ზესულის კარებზე თუ სულის კარებზე. Я сейчас попробую сказать несколько слов, а вы посмотрите, где это отзывается, хорошо, внутри себя. ახლა შევეცდები რამდენიმე სიტყვა ვთქვა და თქვენ დააკვირდით, სად იგრძენით ეს სიტყვა თქვენში. Позвольте вам выразить удовольствие от наших взаимодействий сегодня утром. ნება მომეცით გამოგიხატოთ კმაყოფილება ჩვენი ურთიერთობებისთვის დღეს დილით. Я так рад нашим встречам. მე ისეთი ბედნიერი ვარ ჩვენი შეხვედრებით, что я вам безмерно должен. რომ თქვენთან უსაზღვროდ ვალში ვარ. Это удовольствие очень высокого уровня. ეს კმაყოფილება ძალიან მაღალი დონისაა. Поэтому оплатить я это не сумею. ამიტომაც მე ამის გადახდას ვერ შევძლებ. Поэтому просто примите мое признание. ამიტომაც გთხოვთ, უბრალოდ მიიღეთ ჩემი აღიარება. И где это у вас там это отразилось, мне интересно. Вот, есть чувство, есть ум, есть разум, эго и душа. ძალიან მაინტერესებს, სად იგრძენით ეს? არის ჭკუა, გონება, გრძნობები, სად იგრძენით? სულიც არის. Можно я первая? Да, разумеется. Где-то рядом с сердцем. Рядом. Точный ориентир не знаю. Хорошо. Рядом с сердцем. Спасибо. Кто-то еще, может быть, попробует проявиться, пожалуйста. კიდევ ვინმე ხომ არ ეცდება, რომ გააზიაროს? Это мы не сможем оплатить никак вам ту милость, которую вы даете своим общением. Спасибо вам огромное. А где вот отразилось? Где? В сердце отразилось это все. Сердце отразилось. Сердце. Как хорошо, что ты такой. Вот. Удивительно. А как это? У вас же есть чувства, есть ум, в конце концов, есть тело. Почему именно в сердце? Что за инструмент такой? გულში მაინც რატომ რა არის ასეთი ინსტრუმენტი გული? ხომ გვაქვს გრძნობების ჭკუაც? Что это? Это Иисус говорит об этом. Вот куда стучитесь, там открывается. რა არის ეს? იესო ამბობს ამაზე, სადაც აკაკუნებთ, ის გაიღება. Поэтому давайте это все стучаться, когда надо. ასე რომ მოდი დავაკაკუნოთ იქ, სადაც საჭიროა. Акаки-Церетели и Важа Шавела, они, говорят, дружили, но их дружба немного была такая своеобразная. ვაჟა ფშაველა
მეგობრობაზეც ამობს მეგობრობა სხვადასხვანაირი. И там однажды Важа пришел к Акаки, и дома его не оказалось. И он написал на двери Вири. აკაკისთან მივიდა ერთხელ და ის სახლში არ დახვდა და კარებზე დაწერა. Что написал? Что сказать еще раз? Осел. Осел. Вири დაწერა. И вот однажды на вечеринке одной они встретились, и Важа говорит: я приходил к тебе домой, и тебя не было. და ერთხელ ერთ საღამოს ისინი შეხვდნენ და ვაჟამ უთხრა, რომ მე შენთან ვიყავი, მოსული შენი იქ არ იყავი. Я, говорит, знаю, ответил Акаки. ვიციო, აკაკი მოპასუხა. Это, говорит, как? Твое имя было написано на дверях. რანაირად საიდან იციო და შენი სახელი ეწერა კარებზეო. Что мы пишем? Вот вопрос. Куда стучимся? Какие оставляем следы? საქმე იმაშია, რას უწერთ, სად ვაკაკუნებთ, რა კვალს უტოვებთ. Когда люди знают друг друга, немножко изучив, они соответствующим образом взаимодействуют. როცა ადამიანებმა ერთმანეთი სიცნობენ ადამიანები, შეისწავლეს ერთმანეთი, ისინი შესაბამისად მოქმედებენ ერთმანეთში. Здесь нам предлагается по-настоящему постичь деяния Господа. По-настоящему постичь деяния Господа. აქ ნათქვამია, ნამდვილად შეიცნო უფლის საქმიანობები. Это значит прочувствовать, ეს ნიშნავს, რომ შეიგრძნო, понять настроение его мотивы. შეიგრძნო მისი განწყობა, მისი მოტივები И согласиться с этим. და დათანხმდე ამას. Проявив два качества: преданность и покорность. როდესაც გამოავლენ ორ თვისებას, ერთგულებას და მორჩილებას. Это значит только одно, что я уже становлюсь членом семьи, где все есть. ეს ნიშნავს, რომ მე უკვე ვხდები იმ ოჯახის წევრი, სადაც ყველაფერი უკვე არის. Вот это и есть по-настоящему постичь деяния Господа. ეს არის ზუსტად, როდესაც ნამდვილად შეიცნობ უფლის საქმიანობებს. Это значит, что мы согласны с его сценарием, с его режиссурой, с его декорациями, которые постоянно к нам приходят в жизнь, ეს ნიშნავს, и რომ освещением сцены. ჩვენ ვეთანხმებით მის ქმედებებს, მის სცენარს, მის დეკორაციებს, რაც მუდმივად მოგვდის ცხოვრებაში, მის სცენის განათებებს. И мы делаем попытку лучшим образом сыграть свою роль для его удовлетворения. და ჩვენ ვცდილობთ, რომ ვცადოთ მისი დაკმაყოფილებისთვის უფრო უკეთესად ვითამაშოთ ჩვენი როლი. И просто сказать: Кришна, пожалуйста, прими мои усилия. Я стараюсь для тебя. ვუთხრათ, კრიშნა, გთხოვ, მიიღე ჩემი ძალისხმევები, მე შენთვის ვცდილ. Без сомнения, ответ наступит. პასუხი უეჭველად მოვა. И он понравится. და ის მოგეწონებათ. По одной простой причине: все, что с любовью делается, это очень привлекательно. ერთი მარტივი მიზეზის გამო, რაც სიყვარულით კეთდება, ეს ძალიან მიმზიდველია. А Кришна без любви ничего не делает. კრიშნა კი სიყვარულის გარეშე არაფერს არ აკეთებს. Поэтому он трансцендентный, постоянный. ამიტომაც ის მუდმივად ტრანსცენდენტული. Для материалиста деяния его могут быть истолкованы по-разному. Но тот, кто духовные глаза обрел, по милости духовного учителя, он видит, почему Кришна
то или иное событие предлагает пробовать на вкус. მატერიალისტისთვის უფლის საქმიანობები შეიძლება მატერიალისტის მიერ სხვაგვარად იყოს განმარტებული, მაგრამ ვინც სულიერი თვალები მოიპოვა, ის ხედავს კრიშნა რას რატომ აკეთებს სინამდვილეში. Вот здесь Шрила Прабхупада дает обещание. Если мы будем медитировать, изучать, постигать, практиковать ощущение, что за мотивы двигали теми или иными деяниями Господа, источник вечного наслаждения, смотрите, то мы гарантированы, оставив материальное тело, перенесем в духовный мир. აქ შრილა პრაბჰუპადა გვპირდება, რომ თუ ჩვენ შევეცდებით, დავაკვირდეთ, შევისწავლოთ უფლის სხვადასხვა ქმედებებში რა მისითვისება ვლინდება, რას რატომ აკეთებს, მაშინ ჩვენ გარანტირებული გვაქვს სულიერი სამყარო. Мы должны попробовать ревизию сделать своего времени. ჩვენ რევიზია უნდა გაკეთება უნდა ვცადოთ. Сколько мы внимания уделяем телу, чувству, уму и сколько душе, вечной душе. დავაკვირდეთ, რამდენ ყურადღებას და დროს ვუთმობთ ჩვენს სხეულს და ჩვენს სულს, მარადილ სულს. Мы медитируем на то, чтобы у этого тела была одежда, здоровье, питание, развлечение. Постоянно медитации, постоянно находимся в озабоченности. ჩვენ მუდმივად მედიტაციაში ვართ, რომ ამ სხეულს გქონდეს ტანსაცმელი, კვება და მუდმივად ამით ვართ შეწუხებული. А сколько внимания мы уделяем душе? რამდენ ყურადღებას ვუთმობთ სულს? Мы услышали, что минимум 16 кругов это освобождает нас от обязанностей, потому что мы обет, который дали духовному учителю, вроде бы исполняем. ჩვენ გავიგეთ, რომ თურმე 16 წრის წაკითხვით ჩვენ ეს გვათავისუფლებს ყველა მოვალეობებისგან, რადგან თითქოს იმ პირობას ვასრულებთ, რაც სულიერ მოზღვას მივეცით. Но мы забываем о слове минимум. Что это за такое странное слово? მაგრამ ჩვენ გვავიწყდება სიტყვა მინიმუმი. რა ეს საოცარი უცნაური სიტყვაა ეს ასეთი. Это значит, что мы просто не двоечники. ეს ნიშნავს, რომ ჩვენ უბრალოდ ოროსნები ვართ და ამას ნიშნავს. Известно, тот, кто знает, как устроен автомобиль, когда масло в двигателе на минимуме, он далеко не поедет. Испугается. ცნობილია, რომ ვინც იცის ავტომობილი როგორ არის მოწყობილი, თუ ზეთი ავტომობილში მინიმუმზეა, ის შორს არ წავა და ამიტომაც შეეშინდება ამით დასვლა. Потому что минимум означает еле-еле живу. რადგან მინიმუმი ნიშნავს, რომ ძლივს ხცოცხლობ რაღაცნაირად. Чуть-чуть живой, совсем немножко. სულ ოდნავ რაღაც სიცოცხლე ჩანს. Поэтому это надо выровнять немножко, хотя, чтобы весы уравновесились. ამიტომაც ცოტა უნდა თანაბროდ მაინც უბრალოდ თანაბარებაშიც რომ მაინც რომ მოვიყვანოთ ეს. Нам свойственно это копить продукты, копить деньги, это накапливать. Нам свойственно это. ჩვენ გვჩვევია ფულის დაგროვება, პროდუქტების დაგროვება. А что мешает накопить сукрити? და რა გვიშლის ხელს რომ სუკრეტი დავაგროვოთ? Ну, чтоб хватило на билет домой. რომ გვეყოს უბრალოდ სახლში დასაბრუნებელ ბილეთის თანხაზე. Этот вопрос я подвешиваю для всех нас. ამ საკითხს მოვითხო ყველა ჩვენგანისთვის. Все, что я могу сейчас себе позволить, это просто с радостью желаю вам. Пусть у вас возникнет желание уравновесить время и внимание.
телу ერთადერთი и душе. ერთადერთი რაც შემიძლია გავაკეთო, მე სიხარულით შემიძლია გთხოვოთ თქვენ, რომ გააწანასწოროთ, გაათანაბროთ ყურადღება სულის და სხეულის მიმართ. Чтобы на наших дверях никто не писал осел. რომ ჩვენს კარებზე არავინ დაწეროს ვირი. Пусть что-то другое напишут. და რამე სხვა დაწერონ. Как-то так. Итак, слово минимум равняется осел. ასე რომ სიტყვა მინიმუმი უდრის ვირი. Вот такое у меня испорченное представление об этом. Прошу прощения. აი, ასეთი გაფუჭებული წარმოდგენა მაქვს ამაზე, ბოდიშს ვიხდი. Харе Кришна. ჰარე კრიშნა. Спасибо. Благодарю вас за то, что мы вместе попытались что-то сегодня получить впечатление от Шримад Бхагавата. მადლობა გიხდით რომ ჩვენ შევეცადეთ ერთად რაღაც შთაბეჭდილება მიგვეღო შრიმად ბჰაგავატამისგან. У меня есть просьба. Что вы заберете с собой? Поделитесь. მაქვს თქვენთან თხოვნა, რას წაიღებთ თან? Поделитесь. Шрила Рупа Госвами говорит о том, что есть 6 видов любых взаимоотношений. Дарить дары, принимать дары. ლარუპა გოსვამი ამბობს 6 სახის ურთიერთობებზე, საჩუქრების ჩუქება, საჩუქრების მიღება. Угощать просадом, принимать просадом. პრასადის გამასპინძლდება და პრასადის მიღება. Делиться сокровенным и принимать сокровенное. საკრალურის გაზიარება და საკრალურის მიღება. Это как раз тот случай, когда мы можем поделиться сокровенным. ახლა ზუსტად ის შემთხვევა, როდესაც შეგვიძლია საკრალური გავაზიაროთ. Пожалуйста. გთხოვთ. ჰარე კრიშნა. Окей. Ну, Да, мне просто выходить уже, поэтому я хорошо. Ну, мне очень это осталось осадок от того, что вы сказали, что надо по максимуму прилагаться, что на минимуме мы далеко не проедем. Не доберемся до пункта назначения. Вот это вот запало. Харе Кришна. Харе Кришна, Мададжи, благодарю вас. Харе Кришна. Да. Пожалуйста. Харе Кришна, спасибо вам большое. Мне как-то как будто маленькое откровение, как откровение получилось от ваших слов, то, что вы сказали, что мы где стучим, там и откроется. И вы что-то сказали, и люди это почувствовали в сердце. И я, ну, как будто, ну, как реализация увидел, что на самом деле, ну, если мы, человеку, например, как мы относимся, мы получаем обратное. Например, если мы так говорим с людьми, что давим на их эмоции, они сразу гневаются и получаем обратное. То есть мы там постучали. Если мы что-то объясняет, например, учиться что-то, какие-то формулы или какие-то философии, в людях включается ум. И, то есть мы постучали на ум. А когда мы стучаем в сердце, люди это чувствуют, и они тем же отвечают, открывается их сердце. Кришна, Как аукнется, так откликнется, да? Да. Спасибо. Поэтому вопрос. Нам же следует научиться отношениям вне гун материальной природы. Окей, благодарю вас. Это очень интересно, это сакрально, это тайна тайн, которая на поверхности лежит, и люди не замечают это.
Это так удивительно. Люди могут нос к носу находиться и орать друг на друга. Вот так вот. И орать друг на друга. Почему? Сердцами отдалены очень сильно. Так кричаться хочется. Да, нам бы хотя бы научиться на уровне сердца общаться. А в Негуне это уже потом придет, наверное. 100% придет. Без сомнений. Шрила Прабхупада гарантирует. Он говорит, я доплачу. Поэтому надо как-то накопить на билет. Если не хватит, потом Прабхупада доплатит. Но копить надо. У меня сейчас появился вопрос. Ну, также можно подумать, я буду на минимуме, а Шрила Прабхупада доплатит. Но это потребительское отношение. Кришна это видит очень хорошо из сердца нашего. Его обмануть не удастся. Не получится. Многие пытались и не получилось. Поэтому я думаю, что это тоже не получится. Шри Кришна Бхагавад-гите говорит об этом, что нужно 5 факторов, чтобы случилось что-то. Место действия – это тело. Время действия, усилия, полностью все усилия и все чувства должны быть задействованы, и милость Бога. Милость Бога есть у нас уже как 50% успеха в любом деле, потому что Он любит. Остается вот эти 4 с радостью, с максимальной отдачей предложить Богу. И тогда мы гарантированы, что у нас получится. И доплатят тоже. Вот. Я так думаю. Вот так говорил Критичан, помните, да, вот Мимино. Кришна. Вот. Поэтому наша задача приобщиться, пропитаться настроением Верховной Личности Бога. У нас есть духовный учитель, который транслирует это постоянно. И мы должны подглядеть, как это у него получается, какие качества он транслирует. И вот постепенно это пропитывает нас, и мы начинаем понимать, привыкать, а потом становится доброй привычкой. Окей. Кто-то еще откликнется, пожалуйста, что вы заберете с собой? Я благодарю вас тогда за эту встречу, за то, что пригласили. Я могу сказать со всей ответственностью, что моя благодарность настоящая. Желаю вам счастья. Шри Прабхупаде слава, великая слава. Этот удивительный святой сделал все для того, чтобы мы стали что-то понимать в духовной жизни. Ну, удачи вам. Харе Кришна. Спасибо большое, Парчани Махарадж Прабху. Парчани Махарадж Прабху ки джай.